Aujourd'hui les gars, on va se retrouver pour pêcher en rivière. Pour la petite truite. Une petite rivière à la truite, ouais. On va commencer déjà un peu loin. Donc voilà. Donc on est deux. Ouais. Alors moi je commence avec une petite cuillère blanche. Et le collègue. Le collègue. Il veut pas me donner sa canne. Il commence avec une petite cuillère comme ça. En numéro 1. Du coup les gars, nous voilà arriver sur un petit spot. Faire 2-3 petits lancers. Alors si, si ça veut bien réveiller 2-3 petites truites. Et voilà. On va s'avancer un peu mieux. Donc on pêche à 2 avec un collègue. Donc voilà. Je vous reprends dès que j'ai un poisson les gars. Ouais, c'est de merde les gars. Les baies. On est dans des bons petits spots. Mais bon, pas l'air d'avoir du poisson. Enfin, il y a du poisson, mais là, pas maintenant. Je vous reprends dès que j'en ai. Ouais, je vois. Tiens les gars, je me suis coincé. En voulant me décoincer, j'ai cassé mon trident. Je sais pas si vous allez bien voir à la cam. Voilà. Les gars, si on est sur un spot là, c'est bijoux. Tiens, on n'a pas de poisson. Ok les gars, là on va sur un spot. Apparemment c'est 2 trouées qui sont séparées par un tout petit truc. Et c'est incroyable apparemment. Donc on y va. Et je vous reprends dès qu'on est là-bas. Ok les gars, on est arrivé sur les trouées là. Elles sont pas très grandes. Apparemment il y a du gros poisson. Ah ouais. Oui, j'en ai vu une cachée partir juste là. Sous ce caillou là, elle vient de partir. Je vais passer dans. Là, là. Ah oui, elles sont monstrueuses. Les gars, elles sont monstrueuses.
Les gars, on n'abuse pas sur le mot monstrueuse. Elles doivent faire 30-40 facile. Elles sont énormes, les gars. Énormes. Vous voyez, elles sont sous ce rocher là. Sous le rocher juste là. Je pense que les gars, je vais changer de coloris moi. Du coup les gars, on a vu les monstres. Du coup, moi je vais passer sur une petite cuillère comme ça. Et on va essayer de les avoir. Voilà. Donc elles sont toutes sous ce rocher là. Elles sont peut-être 5. Et voilà. Et on va essayer de les avoir. Cette petite cuillère elle a du potentiel. Elle ne déplaît pas trop. C'est un bon truc qui vibre. Je sais pas si vous voyez. Regardez là. Ça vibre comme ça. Ben, les gars, si je pêche l'herbe, ça va pas le faire. Oh, oh, là, monstre, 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 elle est partie sur la deuxième. Là. Non, je l'ai vu. Les gars, elle est... Non, elle m'a pas suivi. Les gars, elle est juste là. Un petit monstre là, 25, facile. Il y en a une, elle est passée en flèche devant moi. Les gars, je vous reprends si j'arrive à les faire. Ok les amis, les gars, on est sur un bon petit spot. On va voir. Ça veut bien faire. J'en ai vu quelques-unes. Après, est-ce qu'elles vont bien vouloir mordre? J'ai rechangé de cuillère les gars. Je suis passé sur une petite rouge. Jaune je veux dire. Excusez-moi, c'est l'ancienne qui était rouge. Et voilà. Donc là-haut on a vu les spots, les bons spots. On a vu quelques belles truites. Mais bon, elles se sont toutes cachées sous un caillou. J'ai essayé de les tâtonner avec ma cuillère sous le caillou. Mais impossible. Donc là on continue notre avancée. Et espérons trouver d'autres spots aussi bons. Lui était prometteur pour moi. Mais bon, on n'a pas vu l'ombre d'une truite, donc on sait pas. Voilà, on continue d'avancer et je vous tiens au courant dès que j'en ai des nouvelles. Du coup là les gars, j'ai retrouvé un nouveau spot. On a trouvé un nouveau spot. Un grand plat. Comme là. C'est là, on va essayer de voir s'il y a 2-3 petites truites qui veulent mordre. Et voilà, je vous reprends dès que si on en a une. Du coup, les gars, ici, on a vu des trucs qui sont partis sous le rocher là. Et là, on a vu un monstre qui est remonté et qui est venu se mettre juste là où je vous montre. Donc voilà, on n'a pas été suivi. Et on espère au moins ramener une truite, quoi. Même si elle serait pas maillée, ça ferait quand même extrêmement plaisir. Donc voilà. Voilà. Ouais, les gars, petit spot là, pas trop mal de trouver. Donc on va essayer de voir si ça veut bien faire.
voilà, sous l'arbre mort. Et il n'y a plus qu'à voir si elle veut bien mordre. Edouard. Ça va pas bien mordre. Là, les gars, on arrive sur un spot qui a l'air d'être incroyable. À voir si on peut conclure du poisson. On l'espère. Ça a des simple le spot, les gars. Là, c'est c'est incroyable. Là, on est sur un bon gros mètre de profondeur. Oh bah, voilà. C'est accroché le sgeg. J'ai le collègue qui est accroché là-haut. Écoutez, hein, c'est les aléas de la pêche accrochée. Il a réussi à se libérer. Ah, bon. La petite nage, on est bien. Du coup, les gars, on a toujours pas fait de poisson. On a trouvé des bons spots. Et malgré, on avait tout ce que les poissons peuvent vouloir. Bord de courant, des petits cailloux pour se cacher et tout. Des petits arbustes dans l'eau. Mais on n'a rien vu. On a ni vu l'ombre d'une truite. Là, il y a l'air d'avoir un bon petit spot. Je vais aller voir ça. Et je vous tiens au courant du spot. Les gars, la spot de malade. On passe pas trop loin des gens. Mais c'est pas grave. Là, il y a un vrai spot. Excuse-moi. Là, on a un vrai spot. Il y a bien l'air d'avoir 2-3 truites. Après, vont-elles vouloir mordre? Ça, c'est une autre question. Vous, les gars, dans des rivières bien claires comme ça, tout ça, là, vous conseillez quoi comme couleur de cuillère? Parce qu'on pêche un à la blanche et merde, et moi à la jaune du coup. Merde, je me suis recouché dans l'arbre. Je sais même pas où je suis accroché où. Ah mais je suis là-bas. Ouais, c'est moi. Oh là, les gars, il y a plus trop. Merci. Ouais, il m'a décroché, mais je suis accroché. Ouais, accroché à côté. Et du coup, bah les gars, moi je voulais vous demander donc la couleur que vous préférez, que vous trouvez le mieux pour pêcher. Ça fait je sais pas combien de nœuds. La cuillère du coup, ouais, le coloris que vous préférez le plus pour pêcher en rivière avec de l'eau bien claire. Parce que là, ouais, l'eau est bien claire. Et voilà, hein. Été, surtout en été, et puis mettez-le en commentaire s'il vous plaît. Et ben, je les lirai et ce sera avec plaisir que je prendrai de vos conseils.
Voilà les gars, merci bien. Et là on a des vrais spots. Mais bon, elle est là, un bébé, des petites truites là, mais vraiment toutes petites. Elles sont juste là, mais c'est vraiment bébé. Je sais pas si vous allez les toutes là, elles sont toutes là. Bref. Voilà les gars. Poisson, direct. Elle est belle les gars. Bien joué. Oh, elle est énorme. Oh, c'est mal. Elle est énorme. Ouais, elle est grosse. Vas-y, viens. Les gars, poisson. Magnifique. Wow. Elle est belle. Magnifique. Elle est très belle. Attends, mais va la coucher là-bas, si elle tombe sur la sauce, Les gars, elle est magnifique. Le trident qui a bien fonctionné. Hein. Elle est très belle. Je sais pas si vous la voyez. Magnifique. T'as Attends. une pince ou pas? J'ai dans mon sac, prends le mètre. Bah les gars, premier poisson. On va le relâcher. Magnifique. Elle est magnifique. Par deux chiens. Là les gars, il y a des chiens. Hey, on se fait attaquer par. Mais lui il a l'air sympa lui. Ouais non mais faut pas suivre longtemps. On va lui donner des coups. Les gars, on se fait attaquer par deux chiens. Enfin, il y en a un là-haut et lui il est là. Putain, pourtant il y a un bête de spot. Allez, ah! Les gars, on essaye de pêcher une écrevisse. Après la pêche à la truite, c'est la pêche à l'écrevisse. Regardez, elle est juste là. Ah bah. Oh non, je l'avais. Mais tu l'as pêché à la truite, elle ne réussit pas trop. Oh non. Putain, mais elle nage vite, hein, cette écarce. Regardez. Non, il m'a accroché. Mais putain. Regardez. Regardez. Regardez, moi je l'ai. Oh! Non! Attends, elle est énorme. Faut qu'on prenne un chacun. Ouais, vas-y. Oh, là, il y a des chiens, on va se faire attaquer. Bah, viens. Oh, là, je l'ai! Tu l'as? J'ai joué. Quittez l'écrevisse, les gars. Regardez l'écrevisse. Je sais pas comment je vais la libérer. Hein.